sini ada satwa-satwa, teman-teman, hewan-hewan, berbagai macam jenis hewan-hewan ya teman-teman. Tuh, nah dilihat ada kakak tua. Ini burung apa ini namanya? Ini burung jalak golden, jalak Bali, ada jalak golden Maya. Masuk, tiket masuk, semuanya gratis teman-teman. Masuk di rantai, rantai. Sini. Yang pedangnya sini. Ya, bilangin dah. Oke. Sini. Tuh, KKI lagi kasih makan. Tuh, teman-teman. Burung apa ini, Om? Burung apa, Om? Burung nuri. Burung nuri. Terbang tinggi tuh. KKI makanin burung nuri. Jangan lupa subscribe Advan Android. Jadi mau mami burung dah tak? Tak? Udah mau? Oke, kasihkan nih, kau punya nih. Tuh, bapak mau foto sama itu burung. Iya, jadi mau? Mana? Oh iya itu burung kakak tua. Ya teman-teman, kalau pengen lihat burung kakak tua nih, tuh kakak tua. Nakal apa Om? Karena amplop ya. Motor bisa Om. Ini nengkring tangan. Tangan apa tuh? Oh, petapa. Mau dikasih makan. Mau turun toh? Tuh, mau turun toh? Tuh. Burung peo. Iya, bisa naik ya kak. Wah, tuh. Ini foto naik.